Sindikato FTA a invitá Sindikato di Maestronan SIMAR pa un manifestashon djaweps awor dia promé di mei próksimo relashoná ku Dia di Obrero. Esaki pa rekordá logronan di obrero i sindikalistanan ku den pasado a para pa derechonan ku te awe nos ta benefisiá di nan. Sinembargo, SIMAR a tuma nota durante e último dianan di diferente desaroyo ménos positivo rònt di e manifestashon. Entre otro komentarionan riba Facebook, via mail, yamadanan anónimo i reakshonnan riba artíkulonan den korant òf medionan medionan elektróniko ta demostrá ku e esensia di e manifestashon a kambia por kompleto. Lamentablemente e ta hayando un karakter polítiko i ta indiká di lo bira un marcha di protesta. SIMAR na ningun momento kier a partisipá pa motibonan negativo ni pa sostené ningun partido polítiko. Direktiva despues di a tuma nota di e desaroyonan ya menshoná i despues di a diskutí esakinan durante reunion di direktiva djaluna último, a disidí ku SIMAR lo no partisipá mas na e manifestashon di dia un di mei. Ta hasi un apelashon na miembronan pa tuma nota di e kambio aki. Di otro banda, e sindikato a reakshoná tambe riba e komentario di minister di Enseñansa, ku a lamentá e posishon di Simar bisando ku nan tin hopi preokupashon. E sindikato a atmití ku nan tin un bon relashon ku e minister i ku bèrdat nan tin reunionnan semanal ku e mandatario. Tambe nan a bisa di ta kompartí e mesun opinion ku minister Hooyboer, ku ta solamente na mesa i den diálogo ta logra metanan komun. Ta obvio ku e tono di e promé komunikado di Simar i esun di awe ta hopi diferente na otro mustrando un kambio di posishon di e sindikato di maestronan.